You be God, you no be man o. You be God, you no be man o. Abba Father, you be God. Yes, you be God o. If say na the mind wey human being get, na this my God get, eh? Oh, yeah. Nobody for dey this life again. No problem. Ah, Papa, this one wey you just dey sing emotionally this Sunday, wetin come happen today? Oh, dem say when you see some kind things for life, e good say make you thank the Lord. Make you praise God, make you let God know say, God, you be God. Eh? E no be small thing o. Na church na for the council. Only today na our pastor na him no stay church for make he do service by himself. He come travel go another church, go conduct harvest. Yes. Only today na wey our pastor leave church for assistant pastor. If you see, assistant pastor don go use church money go buy motor. Jesus! E no be small thing wey I just dey tell you so. But Papa, only one Sunday wey dem leave church for you. Una hear service say church wa adi motor. So wa hear pastor uko. You But say Papa, what? How you take know say na church money take buy motor? Okay. Only this Sunday wey our pastor no come. Na assistant pastor come go celebrate motor. Yeah! Our assistant pastor wey be say if he slipper, he shoe sef, he don fly go come now. You understand so? I don't know how he got the church ATM. I'm a man, the church ATM, yes, oh boy. Now, as today when he celebrate the motor, thank God our pastor now came in the realm of celebration. As pastor come, our pastor don hold bottle, assistant pastor hold bottle. He was soon, like bottle chere, I don go. I don't know how something dey happen sef. EJ. Papa, na you know the kind church wey you dey go, say you dey go cultist church. If my pastor go join cult, what's that? I'm covered. You be mumu. Of your man, man. What, what, what? Papa, I just dey pity for you o. Because if e set now, dem use you count curse, because you no get power. Oh, Usua, how if the set dem use me count curse? Which curse? Don't try me o. My pastor, he go give me men will take defeat any war. 70 years old man. As my pastor strong for prayer, na so he strong for outside prayer. Huh? Somebody that was an Agberu before. What happened? Our pastor, that's how I not check if it's not God wey call him. Eh? If you would have not seen, I don't know say what don happen o. Na him make me run because me know say our pastor, hey, oh, he was former a cultist. Will you keep quiet? His God na Bible, na him change am. Assistant pastor ni, only carry yourself. Okay. He just first do 3 years, do almost 8 years for Oko. You understand so? Okay, come out ni, I give him life to Christ. Now ni, I give him life to Christ ni. Ona ya do survey. He going to go and carry our money of church. Why me no asunu? I'm going. Na only God know the kind church wey you dey go. Like pastor, like member, na only God know that you never go jail. Usua, why na you don go jail? Why are you stupid? Why you look? Don't try me like this, yo. Every time you no dey go church. Man, as dem dey talk this church matter, this you no dey go church. On Sunday you go just wear jeans wey belt no dey. You go dey form Malians. Morocco now you go dey smoke follow completed building. If I boy like Egbe, if no be say I dey call church, say na I'm coming from church. Yes. I for curse you curse. Vagabond. Well, what time? Check you.